Helo, Mae Ceri dwi'n gweithio ar cynllun perthyn 2 ar y cyd efo Cwmpas a Partneriaeth Ogwen, sef Dolan. Yn syml, ydych cymuned chi yn boddi mewn ail cartrefi neu Airbnbs? Ydy'r pub yn mynd i cau? Ydy'r ganolfan cymdeithasol ar ei luniau? Ac ydy'r iaith Gymraeg yn dirywio? Y syniad ydy bod ni'n dod i weithio o fewn cymunedau, efo unigolion o fewn cymunedau a adnabod yr heriau yma, ond yn bwysicach y cyfleon. Ac oes na modd sefydlu mentrau cymunedol, busnesau cymunedol, lleol i fynd i'r afal ar heriau yma. Pwy a wyr, ond mae'n bosib. Mae yna lot o cymunedau ar draws Gwynedd di dangos bod o'n bosib. So, sbardun ydi perthyn mewn ffordd. Na i ddim parablu fo yma, ond cysylltwch. Mae werth sgwrs, panad neu peint. Ceri.c@cwmnibro.cymru.